Tapi faktanya memang bahasa kebangsaan terus dipinggirkan oleh orang Melayu itu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, dalam beberapa postingan di jagat maya sering dijumpai komentar dari netizen negara jiran yang mengatakan tentang bahasa Indonesia yang bersumber dari bahasa Melayu. Dan yang lebih lucunya, ada yang dengan percaya diri mengatakan bahasa Melayunya Malaysia. Namun dari komentar yang overdosis ini, seorang netizen negara jiran malah merasa heran dan bertanya mengapa warga asing enggan belajar bahasa Melayunya Malaysia. Saya dah bertanya kepada beberapa orang asing yang duduk di Malaysia sekian lamanya, tapi masih tak tahu cakap dalam bahasa kebangsaan. Yang mereka tahu hanyalah sekadar apa khabar dan terima kasih. Saya pun tanyalah mereka, kenapa tak nak belajar bahasa kita? Jawab mereka, sebab tak ada keperluan pun. Kerana bahasa Inggeris dan bahasa Cina lah yang penting di Malaysia, terutamanya dalam pekerjaan dan komunikasi dengan penduduk di bandar. Manakala bagi mereka bahasa Melayu ini hanya sekadar untuk membeli belah dan mendapatkan potongan harga. Saya memang terdiam habis, sebab apa yang mereka perkatakan itu sebenarnya adalah fakta berlaku. Dan dalam masa sama, ia membawa maksud bahawa bahasa Melayu ini tidak ada kelas sama sekali. Ia bukanlah sebuah bahasa pendidikan, bukan juga bahasa kerjaya, tetapi hanya sekadar bahasa rakyat majoriti semata-mata. Dengar memang sangat menyakitkan hati, tapi faktanya memang bahasa kebangsaan terus dipinggirkan oleh orang Melayu itu sendiri. Korang perasan tak, ramai dalam kalangan rakyat Malaysia termasuk orang Melayu tak boleh bercakap dalam bahasa Melayu dengan betul. Termasuklah sebahagian ahli politik kita. Tengok saja dalam Dewan Rakyat. Nanti dulu. Kemudian tengok pula segelintir pempengaruh kita, sama ada di TikTok ataupun Instagram, yang cuba buat isi kandungan dalam bahasa Melayu, tapi bahasa Melayu dia teruk sangat, tata bahasa dia pun teruk. Ada tak yang menegur? Ada tak mereka yang cakap berterabur ni rasa malu? Langsung tak ada kan? Tapi cuba kalau ada yang tak boleh bercakap dalam bahasa Inggeris dengan betul, mesti kena hantam kau punya, betul tak? Itu menunjukkan bahawa bahasa Melayu memang tak ada nilai, sebab orang tak kisah langsung sama ada kau boleh bercakap dengan betul ataupun tidak. Dan orang yang cakap bahasa Melayu dengan teruk tu tak ada rasa malu pun. Korang tengok je lah dekat Dewan Rakyat. Kedua, cuba tanya orang kita ataupun orang asing, kenapa nak belajar bahasa Inggeris dan bahasa Cina? Jawapan mereka mesti sebab perniagaan dan peluang pekerjaan kan? Kalau bahasa Arab, sebab nak faham Quran, nak belajar di Arab. Tapi cuba tanya orang asing, kenapa nak belajar bahasa Melayu? Jawapan diorang mesti sebab sama ada nak jadi TikToker. Saya dah jumpa ramai dah TikToker Asia dan Eropah yang dah mula belajar bahasa Melayu sebab nak buat video TikTok supaya mereka dapat lebih ramai pengikut orang Melayu. Begitu juga ada yang sebab nak dapat potongan harga daripada pakcik-makcik dekat pasar ni. Tapi tak ada siapa cakap nak belajar sebab pendidikan atau nak menjalankan perniagaan pun. Nampak sangat bahasa ni tak ada nilai. Pelajaran sains dan matematik di negara China dalam bahasa Cina, di Jepun dalam bahasa Jepun. Mereka boleh terjemahkan setiap perkataan asing ke dalam bahasa ibunda mereka. Tapi di Malaysia, pemimpin dan rakyat kita sendiri mengatakan kedengaran lucu kalau perkataan-perkataan sains tu ditukarkan ke dalam bahasa Melayu. Dan sampai ke tahap kita tak ada terjemahan khusus ke atas perkataan-perkataan tersebut. Ini faktanya. Sakit hati macam mana pun korang, apa yang saya cakap ni adalah realiti. Sesungguhnya bahasa Melayu hanyalah bahasa kaum Melayu kampung, bukan bahasa Melayu di bandar, bukan bahasa Melayu untuk orang politik, perniagaan maupun pendidikan. Okey, disinilah yang membedakan bahasa Indonesia dengan bahasa Melayunya Malaysia. Meskipun bahasa Melayu menjadi bahasa kenegaraan, namun tidak semua warga negaranya pandai berbicara dalam bahasa Melayu yang baik dan benar, apalagi dalam kategori fasih. Hal inilah yang mungkin membuat warga asing enggan mempelajari bahasa Melayu
karena warga negaranya sendiri tak memartabatkan bahasa kenegaraan dan mencampur adukan bahasa Melayu dengan bahasa Inggris, sehingga jati diri bangsa dan negara dalam berbahasa dapat dikatakan belum jelas. Sementara Indonesia yang terdiri dari ratusan suku dan ratusan bahasa yang berbeda-beda, dan salah satu fondasi dibentuknya negara Indonesia adalah bahasa. Dan semua orang Indonesia tahu bahwa bahasa Indonesia bersumber dari bahasa Melayu, namun bahasa Melayu yang ada di negara Indonesia sendiri. Kemudian dalam perkembangannya disatu padukan dengan bahasa-bahasa daerah lain di Indonesia dan juga bahasa-bahasa asing, sehingga menjadi bahasa tersendiri yaitu bahasa Indonesia dan menjadi jati diri bangsa. Dan seiring zaman bahasa Indonesia semakin maju dan berkembang dari bahasa asalnya dan dipelajari oleh warga negara asing, sehingga hal ini yang membedakan bahasa Melayunya Malaysia dan bahasa Indonesia. Pengalaman saya belajar bahasa Indonesia, saya mau mengucapkan terima kasih kepada Kemendikbud dan juga Bidang Pengembangan dan Pembinaan Bahasa di luar Indonesia, ya, karena itu kesempatan emas bagi kita semua belajar bahasa Indonesia dengan guru Indonesia. Selama setiap semester kita mempunyai guru dari Indonesia, ya, dan itu signifikan sekali bagi kita semua, ya, dan juga saya mempunyai keinginan untuk bertanya kepada Pak Menteri, ya. Boleh kita semua meminta nasihat supaya semua peserta BIPA semangat belajar bahasa Indonesia, ya. Misalnya perspektifnya apa untuk belajar bahasa Indonesia sekarang, ya, dan terima kasih atas jawabannya, Pak. Iya, kabar baik. Kami belajar di Paris. Saya ingin tanya kepada Mas Menteri, bagaimana Indonesia bisa menjaga dan melanjutkan hubungannya antara Indonesia dan negara asing yang lain di dalam konteks pandemi ini, dan supaya tidak dihentikan. Contohnya program Dharma Siswa, ya, yang terutama untuk mahasiswa. Pertama, saya kira harus punya minat, harus bahagia belajar sebuah bahasa tertentu, dan kalau bahagia bisa cari cara yang bahagia untuk belajar. Misalnya kalau senang ngobrol dengan teman-teman, menonton film, menulis buku harian, dan menurut saya dengan cara itu, dengan cara yang bahagia, kita bisa belajar sebuah bahasa dengan cara yang paling cepat. Waktu saya ke Indonesia pertama kali, saya langsung coba ngomong bahasa Indonesia dan tidak ngomong bahasa Inggris. Dan saya langsung minta kalau teman-teman mulai berbicara bahasa Inggris, saya langsung bilang, jangan bahasa Inggris, jangan pakai bahasa Inggris, bahasa Indonesia saja.